Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Halo teman-teman, maaf baru tayang lagi karena lagi mondar-mandir ke rumah sakit. Ini sekarang Rizky lagi mau ngasih makan kucing karena di sini kucing pada kelaparan, kasihan. Kalau bukan kita siapa lagi? Yuk ikutin terus video kali ini, jangan di skip. Nyamperin. Lapar ya, Bos? Ya, ntar ya, Bos. Iya, sebentar. Awas, Bapak. Sabar. Iya, sabar sih. Ambil mangkok ya. Ya, Kak, Papa. Emak, emak. Itu sih sama. Kakek. Bisa, nggak boleh pegang ya. Lapar. Wangi banget dong. Mana? Papa, diam. Oh iya. Diam. Ini toh. Lahap. Gigi banget sih. Nggak sabar. Ya, sabar. Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Sabar. Nih, sabar. Oh, lapar banget. Sabar mas. Aduh, betul. Bisa, mas. Ini berhenti. Wanginya enak banget. Anaknya mana? Satunya pergi itu sombong. Ini datang nih. Tapi mangkoknya nggak ada. Lapar ya, Bos? Mangkoknya enggak ada, betul mangkok. Mangkoknya nggak ada.
Yang satu nggak mau deh. Nggak bosan kali. Nih, panen. Apa ada tiam? Apa ada tiam itu? Itu. Kenapa? Tuh. Kenapa? Tuh. Iya kenapa? Iya kenapa? Tahu. Cium. Siram. Cium. Siramnya gimana? Bisa diganti. Makan. Yang satunya kucing piaraan. Mana yang anaknya kucing orang? Tapi mobilnya lucu. Bus. Yang ini kasih bantuan. Minumnya belum. Oke, sampai di sini dulu video kali ini. Yang belum subscribe silahkan subscribe. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.